Tere hea ja mõtlev Nõmme raadio kuulaja. Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulete saadet Vabaduse hääl. Järjekorra numbriga 27. Ameerika kirjanik ja filosoof Ayn Rand on öelnud, kui näete, et tootmiseks peate saama loa inimestelt, kes midagi ei tooda, kui näete, et raha liigub nendeni, kes kauplevad mitte kaupade, vaid teenustega, kui näete, et inimestel on lihtsam saada rikkaks võltsimisega kui tööga, ja sinu seadused ei kaitse sind enam nende eest, vaid kaitsevad neid sinu eest, siis võite olla kindel, et see ühiskond on hukule määratud. Mis pani mind mõtlema, et võib-olla peaks süsteemile vastutöötamise asemel hoopis hoogu juurde andma, kaaselema kõigile idiootsustele, et see lõpp juba rutem tuleks. Või vähemalt teadvustama, mis lõksud võivad kaasneda kõige uue ja peavoolus võrratult heaks vajalikuks innovaatiliseks nimetatuga. Ehedaim näide on elektriautode teema, mis hakkab vaikselt lumealt välja sulama ja oi-oi, mis vastu vaatab. Küll lubati tasuta parkimiskohti, kuni enam ei lubatud, ei pakutud, siis öeldi, et need autod on odavad, aga pikas perspektiivis ei ole. Okei, need on loodussäästlikud. Mis see rahakulu ikka teeb sulle? Säästad vähemalt loodust. Aga nende tootmine, lühike eluiga ja utiliseerimine viskab nagu looduse hävitamise lõhna. Seda enam, et toorainet, et vahetada kõik autod elektriliste vastu, maailmas lihtsalt ei jätkuks. Nii okei, kõigil ei saa olla, aga kõigil ei peagi olema. Hakkame üksteiselt autosid rentima, peavoolus juba suurelt reklaamid käivad. See kindlasti ei too kaasa probleeme, kuulikindlad lepingud. Aga ütlen ausalt, minu sisetunne ütleb, et see hõisuga kaasaminek saab olema üürike. Kas üldse hoog sisse saadakse, ma väga kahtlen. Ilmselt palgatakse mõned suunamudijad või muidu tuntud näod, siis ütlema, kui hea on see autorendi asi, rentige teie ka, nemad saavad oma raha ja ilmselt selle rentimisega päriselt ei tegele. Ja elektraautode probleem seoses temperatuuridega. Kui on külmem ilm, nii nagu meil iga talv ootamatult jälle juhtub, need masinad ei pruugi käivituda ja kui ta käima saadki, siis sihtkohta kohal jõudme ei pruugi õnnestuda, sest sooja ilmaga võrreldes laseb sama laadimine läbida lühema vahema ja kuumaga seoses. Kui su elektriauto süttib, neil on selline komme, hullult kuum on ja su nullemissiooni investeeringust saab hiigelemissiooniga tosupilv. On omete huumor näha, kuidas igasugu lollusi iluloosungite ja headuse tähel rahvale vähe määritakse. Näiteks kliimaministeeriumi eelnõu näeb ette, et autode registrist kustutamine oleks lihtsam. Jee, lihtsam! Automaksu hirmus või tulevikus selle käes vaeveldes tehakse selle võrra lihtsamalt otsus autost loobuda. Autoregistreerimise hinned lähevad samal ajal lakke. Hakatakse agaralt reguleerima kasutatud autode maale toomist. Kuni ei jääkski muud üle kui autot rentida, sõita rattaga või käia jala. Lubatakse küll kogu selle maailma paremaks tegemise tegevuste saatel, et kui isiklikke sõidukeid vähendatakse, muudetakse ühistranspordisüsteem mugavamaks, tõhusamaks. Aga poliitikute ja globalistide käpikute lubadused on selline kategooria, milles muinasjutust enamat ei maksa näha. Jäädke ikka kaine mõistus pähe ja tehke otsused selle pinnalt. Kellele mu jutt ei meeldi, tekitab ebamugavust, saate lihtsalt öelda. Kertu pole mingi spetsialist ju. Saate rahus oma muinasjuttudes edasi elada. Hoiatan muinasjuttudega on aga see lugu, et mingi hetk lüüakse raamatukaaned kinni ja tuleb pilk tõsta päris elule. Muinasjutus on lihtne minusuguseid halvustada, mõnitada, püüda tühistada, sest seal on muinasjutu reeglistike loomine, mis ei allu loogikale. Kirjutav pliiats on rangest just õiges käes, aga sellegi poolest pole see päris ja seetõttu mind ka ei puuduta. Teatud hetkedel lihtsalt paneb küsima, kas päriselt on selliseid inimesi olemas? Ja mind kus juures vaadatakse sama pilguga teiselt poolt. Lihtsalt üks stiili näide. Kirjad, mida ma aegalt saan, mille puhul mul tuleb lihtsalt tunnistada ausalt ilma oma ego mängu panemata, et kuidas keegi mulle halvasti ütles, vaid
tajungi, et inimesed ei ole õelad mitte õelusest, vaid valust ja nad vajavad abi. Aga selles ühiskonnas, kus kõik on lihtsalt objektid ja ära kasutamiseks ette nähtud lihakäntsakad, nad ei saa tegelikult seda abi. Näiteks oli keegi hiljuti teinud spetsiaalselt meilikonto, et mulle kirjutada. Sa võid loll olla, aga su lapsest on kahju. Mind pani see küsima, et on ta nii fänn, et mu kolmest lapsest lemmiku jõudnud valida ja just temale ka see tunneb. Korraks mõtlesingi, et küsin, millist ta silmas peab, et ma ise ema on armastan kõiki sama palju. Pole nagu pingerita mõelnud pannagi, aga keegi seda vist tegi. Ma püüan mitte oma energiat anda sellistel puhkudel ja ignoreerin. Jah, vahest on kiusatus nalja teha, ajada mingit rumalat juttu vastu. Aga kui inimestel on niigi ise endana halb, pole kohane siis haavale veel soola raputada, naljaks pöörata, pingutust mulle just valu põhjustada. Las siis mõtlevad, et nutsingi end magama peale selliseid kirju, kui neil sellest parem saab. Ja huvitav on see, et tihti püütakse relvana kasutadagi just emadust. Iga naise Achilleuse kandju, sest me pidevalt kritiseerimegi end, esitame kahtlusi oma headuse osas, võrdleme end üks kõik kellega, kes mist midagigi teisiti ja pealt vaadates paremini teeb. Ma olen oma ema rolli soorituse osas juba nii kriitiline, pidevalt analüüsiv, et siia kahjuks teisi kriitikuid ei mahu hästi. Kui poeg oli alles 2-aastane, ütles ta magama minnes, emme, ma armastan sind ja kaitsen sind ja ma olen sinu sõber ka. Väike meheke, kes oli pikalt olnud ainuke mees majas, oli juba sisse võtnud kaitsja rolli. Kuulda neid sõnu tema suust oli imeliselt südant soojendav, aga kriitikema aju hakkas juba genereerima ja mitte vähe, kuidas olengi lapse ära rikkunud. Tema 2-aastasena peab juba võtma peremehe vastutuse meid kaitsta. Järgmisel ööl lausus ta aga, emme, ma armastan sind ja kaitsen sind ja ma olen sinu sõber ka. Kas sina kaitsed mind ka? Ja kivi langes mu südamelt. Ta ikkagi saab aru, et see pole tema ainuisikuline ülesanne. Me kõik hoiame üksteist. Kus ta võttis sõna kaitsma? Ma siiani ei tea, aga arvestades, et me siin lastesõbralikus militaarlinnas elame pidevas kaitsevõime vaimus, polegi see vist imelik sõna 2-aastase suust. Kagunurga rahu, looduse ja kodude ohverdamise eesmärk on päästa terve Eesti ja meil siin tuleb siis vapralt päästa Eestit niimoodi sellisel kiiksuga moel. Aga naivitaridele, kes taovad kaitseministeeriumi nendes ülekoermeediaga sama absurdsed kaitsevõime trummi, mul on uudis. Tegelikkuses see siin on tsirkus. Tsirkus, mis ootab karu etteastet, kogu ettevalmistusta tulekuks. Aga tsirkusepidajate kasuminumber, kes saab karjääriredelil pärituule, kes konkreetselt raha, omavalitsuste lõhki prassitud eelarvete, näiline leevendamine ja nii edasi ja nii edasi. Karulaga piisab visata paar pauku tugevat palli või muud lelu strateegilistesse punktidesse ja pole mitte mingit vahet, kas Nursipalu laiendati või ei. Kusjuures palli viske ulatus on ka Tallinnani. Kas sinna vahele jääb omade poolt juba ära ohverdatud kagunurk või ei? Ei ole vahet. Kindlasti aitab heade eesmärkide illusiooni elus hoida kõik võimalikud meediakampaaniad. Hiljutine jaburus koostöös Tartu Ülikooli ja Kaitseministeeriumiga on vastastikku sõlmitud leping, kus Kaitseministeerium tellis Tartu Ülikoolilt uuringu Kaitseväe kohaloleku sotsiaalmajanduslik mõju Tapa, Võru ja Lääne-Harjumaa näitel. Töövõtja Tartu Ülikool annab oma autoriõigused üle Kaitseministeeriumile ja lubab Kaitseministeeriumil teha ka sise selles uuringus muudatusi või Kaitseministeerium võib tellida uuringu muudatusi kolmandatelt isikutelt. Seega Tartu Ülikool teeb uuringu ja annab Kaitseministeeriumile loa teha oma uuringus muudatusi nii, nagu Kaitseministeerium soovib. Elagu sõltumatu teadus, sõltumatu informatsioon! Hurraa, hurraa, hurraa!
mis juba kannab vilja, sest polügoonide mõju-uuring on eos suunatud ministeeriumile meelepärastele mõjudele. Tartu Ülikool nimetab võimalike positiivsete mõjude seas näiteks, et kaitseväe baasid võivad kaasa aidata kogukonna kultuurilisele mitmekesisusele, kuna kaitseväelased ja nende perekonnad toovad piirkonda erineva tausta ja kogemused. Ülikooli pakkumuses on viide uuringule, kuidas 1940. aastatest alates hakkas korilaste ja kalapüüdjate kogukond USA merejalaväe baasi mõjul üle võtma postindustriaalset eluviisi. Kas Frau Merkeli multikulti kaputt on asjapulkadel ununenud? Kultuuriline rikastamine on loosung, mis reaalselt tähendab sulatuskatelt. Seda enam, et meie valitsuses ja omavalitsustes olevad kollaborandid pigem teenivad välismaiseid suuniseid, kui seisavad oma rahva heaolu ja tuleviku eest. Üks variant, mis võiks meid sellest Ameerika baasist ja kõigest sellega kaasnevast päästa, oleks Ameerika kodusõda, mis tähendaks sealsetele inimestele valu ja kannatusi. Seega mina sellele väljavaatele oma panuseid ei pane, oma energiaga ei toida, aga usaldan, et Eesti on hoitud ja kõik, mis aset leiab, on jumalikult juhatatud. Olgugi, et nii kohalikul kui riiklikul tasandil toimub rahvast ja maad ohverdav suund. Ühes hiljutises saates jagasin teiega linnavalitsusele esitatud teabenõuet. Nüüd peale pikka viibimist pea kuu aega hiljem sain vastuse, mida teiega soovin jagada. Nii, esitsin teabenõude 9. veebruar, vastuse sain 5. märts. Võru linnavalitsuse vastus müra tekitamise teemal. Mina siis kirjutasin 9. veebruaril 2024, leidis Võru linnas aset kaks olukorda, kus ma ise ja ühendust võtnud linnaelanikud kuulsid tugevat müra, majad vappusid ja aknad värisesid. Ja teada on, et plaanis on edaspidi kasutada veel tugevama müra ja vibratsiooniga relvastust. Väike vahemärkus. Veealused lõhkamised ja tulistamine üle elumajade niimoodi, et kas oli 35-45, See on ka sinna, cirka sinna raadiusesse siis jäävad need vahemaad. Aga point on selles, et see tehnika ei ole mingi ime tehnika, eksimine on võimatu. Ei, ka seal on protsent eksimisruumi. Ehk siis, kui sinu maja jääb selle raadiuse vahele ja noh, kuskil kellelgi midagi kogemata juhtub, noh, tegijatel ikka juhtub, siis jah, ma olen siin saates ka varem seda väljendit kasutanud, läheb nagu raiteri peldikuga, mitte keegi ei vastuta. Nii, jätkan. Lastesõbralik linn ei tohiks olla paik, kus emad ei saa oma lapsi õues magama kärutada või aususe nimel loobuga sellest tiitlist. Võru linn on nii-öelda talumistasuna saanud suuri summasid, aga kuidas kompenseeritakse linnaelanikele esiteks nende kodurahu häiritus müra? Abilinnapea Sixten Silt vastab. Linnavolikogu ja linnavalitsus on otsustanud investeerida ühekordse Nursipalu investeeringu toetuse summas 3 miljonit eurot punamütsikese laste ja uue hoone ehitusse, millega kaasajastatakse enam kui 200 lapse igapäevased elutingimused. 200 last. Paras sigala. Väga palju lapsi, nii palju lapsi tegelikult ei tuleks nii väiksel ala koos olla. Puht energeetiliselt see ei ole okei. Aga see selleks. Investeeringu kogusumma on esialgsete hinnangute kohaselt cirka 8 miljonit. Iga aastase häiringutoetuse arvelt plaanib linnavalitsus igal aastal renoveerida või rajada ühe mängu või spordiväljaku ja teha neist avaliku vaba ja taristud parandavaid investeeringuid. Meid on seal õues teha, kui militaarkopterid panevad üle pead ja värised mürised. Linnavalitsusele teadaolevalt on Vabariigi valitsusel väljatöötamisel müra vähendamise meede, mis võimaldaks Nursipalu harjutusväljaku mõju piirkonnas elavatel inimestel saada toetust näiteks akende väljavahetamiseks. Elada nagu vang. Oi, ilu silma kauas, kõik paugutab, väriseb, kole, lähen tuppa peitu. Linnavalitsus on seisukohal, et juba täna on linnas hädavajalik negatiivsete mõjude seirejaam, mis salvestaks harjutusväljakul tekkiva müra ja vibratsiooni taseme ning mille andmed oleksid edaspidi aluseks leevendamismeetmete väljatöötamisele ja rakendamisele. Rõuge valla näide, kuidas kõva müra oli ja värises, aga see, mis pidi kajastama seda müra olukorda, ei näidanud seda nii nagu oli. Et jah, palju kasu nendest mõõtjatest. Nii, minu teine küsimus, kuidas kompenseeritakse linnaelanikele kinnisvara hinna langemine? Kinnisvara hinna võimaliku langemise kompenseerimist Nursipalu harjutusväljaku mõjualasse jäämise tõttu linnavalitsusele teadaolevalt ei toimu.
Kolmas küsimus. Kuidas kompenseeritakse vibratsioonist tingitud hoonete kiirem amortisatsioon? Vibratsioonist tingitud võimaliku hoonete kiirema amortisatsiooni kompenseerimist Nursipalu harjutusväljaku mõjualasse jäämise tõttu linnavalitsusele teadaolevalt ei toimu. Aga meenutades nüüd oktoobris aset leidnud rahvaga kohtumist, kus Pevkur minu sama küsimuse peale, kuidas kompenseeritakse kinnisvara hinna langus, ütles, et etapal näiteks tõusis kinnisvara hind. Võib-olla tõusis, ma ei tea, ma ei ole jõudnud järgi uurida. Ma kahtlen, et tõusis ja isegi kui tõusis, siis nendest piirkondadest elamisväärseid alasid ei saa, kui ta on äriliselt väga tulus pinnas, muidugi, aga eluasemetena ei. Ja meie kagunurga reaalsus on nüüd ka see, et omavalitsusi moositakse andma luba ka öiseteks paugutamisteks. Ja teades, kuidas neid omavalitsusi juba on igasugu lollusi kaasa pandud tegema, minu lootused, et seal keegi selgroogne ja munadega inimene saadaks nad kuu peale, ja ma enam nii naiivne ei ole. Kõigi iluloosungite ja uinutamise taustal tuleb igal sammul süveneda tegevuste tegeliku mõju väljavaadetesse. Ja kogu selle toimuva taustal, kust saavad nii rumalad otsused tulla, on lihtsalt rumalad inimesed. Ja mis on peale kasv meie tänase haridussüsteemi juures, mis ja annab just kui teadmisi järjest rohkem ja rohkem, rohkem lapsed tuubivad, aga kas nad päriselt ka tarkadena nendest riiklikest koolidest välja tulevad. Ja ma ütlen, et see on õpetajate otsene süü või õpetajad ei oska oma tööd siis nii hästi teha. Süsteem ise on selline. Ja õpetajad täidavad vaid käsku. Täidavad õppekavas ette nähtud punkte, aga lapsevanemad usuvad, et meie riiklikud haridusasutused annavad haridust. Kas vahetada oma identiteet ja vaimne tervis teadmiste vastu, mida suures ulatuses ei pruugi sul elus mitte kunagi vajagi minna, on mõistlik tehing? Kahtlen. Mina sellele panusele igatahes ei mängi ja oma lapsi tänase riigi koolidesse ei pane. Sealt edasi kõrgharidus, suurejooneliselt hädavajalikuks tunnistatud Rockefellerite kõrgharidus, mis teenib mitte meie inimesi ja maad, vaid suurkorporatsioone ja kulisside taguseid niiditõmbajaid. Muidugi siinsed marionetid saavad ka oma piskukese. Omavalitsustel on antud sisse tellimus elu maal hävitada ja maakoolide sulgemine on selleks ülimalt tõhus vahend. Neil ei ole öeldud, et see on eesmärk. Neile lihtsalt öeldakse, et oi-oi, et eelarvega on teil kehvasti ja hea trikk, kaotage maakoolid ja siis läheb paremaks. Ja käsk on vanem kui meie, seega tuleb selliste käsust pimestatud tegevust mõista, eks? Nüüd ma loen teile ette nende rahvaesindajate nimed, kes 4. märtsil toimunud Elva vallavolikogu istungil hääletasid Palupera kooli 3. kooliastme kaotamise poolt. Otsustage siis ise, kas nende lojaalsust isandatele mõista või mõista hukka. Enn Dobre, Hiller Hänilane, Puhja lasteaia direktor Leelo Suit, Indrek Jaal, Nõo vallavanem Maano Koemets, Marika Saar, Marju Raudsepp, Meelis Karro, Meelis Külaots, Kanepi vallavanem Mikk Järv, Peeter Laasik, Toomas Järveoja, Vahur Vuks, Puhjakooli loovjuht Ülle Närska, Sulev Kuus. Ja see kõlab nagu lihtsalt 3. astme likvideerimine. Aga nii astmete vähendamine kui ühend juhtimised, kõik on sihilikud sammud likvideerimise suunas. Koolid on kui piirkondade südamed. Pole koole, kaovad inimesed. Kaob ettevõtlus, omavalitsuste eelarved närbuvad, ehk rahas pole küsimus. Metsküla kohul oli see lehedaim näide. Ärimees pakkus, et annab puuduoleva summa, aga ei. Rahvaesindajatel oli käsk täita. Ja nii me jõuamegi elama 15 minuti linnadesse, mis oma olemuselt on reservaadid, mitte loomulik inimlik elukeskkond. Reklaamitakse kui mugavust ja ökonoomsust, aga hinnaks meie vabadus ja kontakt loodusega. Palupera kooli kaitseks peetud kogukondlikul kogunemisel vallamaja ees õigesti hääletanud ja headest eesmärkidest lähtuvad koalitsiooniliikmed, mitte ükski, mitte ühelegi palvele rahvaga suhtlema tulla ei reageerinud. Ma ei usu, et neil oli häbi. Neil lihtsalt ongi üks kõik. Kohapeal oli mitmeid huvitavaid jutuajamisi inimestega. Üks mees viitas sellele, et istungi alguses toimunud leinaseisak oli energeetiline võte, et toita surmaenergiat.
Selläbi kooli ja piirkonna hävingule anda tumedat toetust. Veel rääkis ta, et kui Jumal lõi inimesed, siis peale inimeste loodi ka inimeste analoogid, aga nemad loodi prahist. Välimus sama, aga nendest prahist loodutel puudub südametunnistus. Mingi hetk nad segunesid ja nii elamegi ühiskonnas, kus on need, kel on südametunnistus, kes ei mõista neid, kel see puudub ja need, kel südametunnistuseta tegelased vaatavad. Ja need südametunnistuseta tegelased vaatavad ka meid nagu imenähtusi. Nende pärast tuligi luua seadused, käsud, keelud, sest neil isiklik tunnetus, mis on õige, mis vale, puudub. Juba paar aastat on mul olnud tunne ja olen sellele saanud ka kinnitust, et meil tuleks üle üldse riiklikust haridussüsteemist eemalduda. Selleks tuleks luua väiksed kogukonnakoolid, mis lähtuvad küll riiklikust õppekavast, aga kõik propaganda ja tulevasteks orjadeks vormimine oleks välistatud. Väikekooli efekt on ka tugevam vastutuse tajumine. Kui ma tulin 9-klassilisest maakoolist 33 pealisse klassi keskkooli, siis isegi mitte rahvamass, vaid õpilase õpetaja suhte vahe oli see, mis ehmatas. Kui väikekoolis teadsid kõik 11 ja isegi mitmendat põlve, õpetajad võtsid teadmist edasi antmist suurema kohuse tundaga. Mäletan siiani mitmeid momente nii eredalt, mis ei puudutanud lõpuks isegi mitte haridust, vaid seda inimliku eeskuju. Näiteks matemaatika õpetaja Linnu Saaliste, kes minu jaoks on siiani top 5, mis puudutab parimaid õpetajaid. See, kuidas ta klassi ees maha istus ja küsis õpilaselt, kuidas sa said eile õhtul magama jääda, kui teadsid, et matemaatika kodutöö on tegemata. See oli nii siiras ja samas mõjus see meile natuke naljakalt ka. Ükskord teetis vahetunniks oma rahakoti lauale. Küsisime tunni alates, kas ta ei karda, et keegi selle ära varastab. Temaga vastas imestusega, aga miks peaks? Mina pole kunagi kelleltki midagi varastanud. Ja sellised soojad ja huvitavad inimesed olid sel perioodil ka aluseks, kuidas mina suhtusin nendesse ainetesse. Näiteks matemaatikaga oli minu suhe automaatselt soojem ja huvi suurem, sest õpetaja oli lihtsalt nii sümpaatne inimene. Ja ta hoolis meist, seda oli tunda. Ja ma tean, et meie linnakooli õpetajate seas on sama kvaliteet olemas, aga 3 korda suuremad klassikomplektid, paralleelklassid ja nii edasi, seal paratamatult läheb liinitöö nahka kogu väärtus. Õpilaste suhtumine õpetajatesse oli ka erinev. Kui maakoolis oli õhus ikkagi austus ja lugupidamine, siis linnakoolis seda polnud. Eks me ikka tegime põhikoolis ka lollusi, aga häbi, mis meie tegudele järgnes, oli valus kanda. Näiteks ajasime 7. klassis ühe õpetaja nutma, kõik koos provotseerides ja naerdes oli lõbus. Ka siis jätkus veel nalja, kui tal pisarad jooksid. Aga kui lõbu vaibus, sain aru, mis loomad me olime olnud. Õnneks ta oli vanem ja arukas inimene ja jäänud viha pidama. Oskas meile meie rumaluse andestada. Minule oli see aga korralik alandlikkuse õppetund ja selles heas inimlikus mõttes. Et need inimlikud õppeasutused likvideerida tahetakse, on ilmselge. Rahapuuduse trumm on hea mugav, sest seda on lihtne usutavane serveerida. Aga kui vaatame valitsuse ja omavalitsuste prassimistele otsa, siis rahas pole küsimus. Lisaks propaganda, millega püütakse õpetajate arvukust vähendada. Ja käivad mingid positiivsed kampaaniad ka, aga kui suur laev on võtnud kindla ja jõulise kursi, siis need üksikud, suurelt presenteeritud päästepaadid mingit suurt efekti ei anna. On vaid osa illusiooni loomisest eksitamisest. Liberastide lendil võiks imelikule rääkida vajadusest kooli sulgeda, samal ajal suurelt eksponeeritakse peavoolus, et avati track kool. Kahjuks sattusin panoptikumi saadet vaadates seda kooli tutvustavat klippi nägema. Ja ma ei soovi kedagi isiklikult solvata. Ütlen ausalt pilt, mida nägin. Seevald kutsub inimesi üles hakkama. Seevaldi patsientideks ja mitte ravi eesmärgil, vaid oma haigusnähtude süvendamiseks. Ja kes veel haiget pole, küll me õpetame. Kõik on popp ja äge, tulge, aga tulge. Raha pannakse magama ka suure hulga MTÜ-de tarbeks, millel on täpselt sama funktsioon. Olen isegi välja öelnud, võtke kvääridelt, telge peetlejatelt rahastused ära ja päritul ka ära. Nipsust on pea kõik terved. Ma mäletan selgelt, et ülikoolis sotsioloogia kursuse raames loetud raamatus oli kirjas, et sellised nähtused on trauma tagajärg.
kui ehitada see propageerimine populariseerimise süsteem uuesti üles ja just fookusega inimesi aidata, minu arust humaansem lähenemisviis. Ma ei pea siin silmas sundravi, vaid kui lähedased õpetajad märkavad normist kõrvalekaldeid, püütakse rahulikult leida põhjus ja asuda tervenema. Ma mõistan, et see on keerulisem, sest traumad ei kukku taevast sülle. Seal on konkreetsed olukorrad, kus võivad olla nii kaudsed kui otsesed süüdlased. Ehk tõenäoliselt võib kaasneda mingi konflikt. Aga minu hinnangul on inimesed vaimne tervis kvaliteetse elu aluseks. Kas mingite konfliktide ärahoidmiseks on selle ohverdamine õiglane hind? Ma ei usu. Kui mõnda ajavad need enda muteerijad vihale, siis minus tekitavad kurbust. Näen, et neist pole hoolitud ja nad elavad oma armastuse ja hoolitsuse vaegust rõvetsedes välja. Vajavad abi, see on nagu appikarje. Aga selle asemel nende olukorda kasutatakse ära ja probleemi süvendatakse. Kuna tänased psühholoogid, psühhiaatrid on suuresti just selle samuse Rockefellerite hariduse tooted, siis ka abi otsimine pole alati see üks ja õige tee, sest ka seal võib tulla ette ootamatusi ja komistusi kuristiku kohal. Tuleb olla tähelepanelik ettevaatlik ja jälgida oma sisetunnet, aga kindlasti minu soovitus on, et fookus oleks tervenemisel. Tähendab siis kõik. Universum on hoitu, maa on hoitu, Eestimaa on hoitu, Võromaa on hoitu, Nursipalu on hoitu, mu kodu on hoitu, mu lähedase omava hoitu, mu pere on hoitu, mu lats omava hoitu, ma esiole hoitu. Aituma. Sääne palve on ol kunagi mu jaasku taotlus, miski millega luva. A tämpä ma tunna, et nii omgi, nii olugi hoitu. Ma soovita teil ka lukka palvit, a mitte raamahtust vai korruta tõisi ummi, vaid pallelda õkva tuud, mia tuledi hinda hengest. Mi kõik oleme erineva ja tulnud siia ega üt summa muudu asju tegema. Ütid see eesmärgiga, a mi vahendi ja tegevuse omava inem pealt erineva. Tuu pärast tohe ei jäi ja tõisi kängu pruuvma, et näiden kõndi, tule uuma jalga passi. Sälg sirgu aia ja süäni heng valla hoida. Sõsam su tii hoitu ja su kõrgemas süängust toetet. Ta on põnne vaig elämises. Elämi.